depan. Musuh di belakang. Musuh di depan. Siap, gerak. Guru, mana yel-yelnya? Pasti ada. 1, 2, 3. Ini ya. Ini ya. Berikut adalah kisah ketika Yesus menampakkan diri pada murid-murid. Ketika pada hari pertama berkumpulan murid-murid Yesus di suatu tempat dengan pintu-pintu yang terkunci, karena mereka takut pada orang-orang Yahudi. Pada waktu itu datanglah Yesus. Gue masih nggak percaya loh. Nanti kamu mati dari salib 3 hari yang lalu. Gue juga kangen tahu. Apakah masih ada sosok Yesus di antara kita? Ya lo Cin, aku sebenarnya juga masih gimana? Gue sih ini. Siapa itu? Gue belum mungkin. Bentar. Gak tahu. Lu siapa sih Cin? Bener, Cip. Masa? Biasanya tuh kan anak biasanya nggak ngomong. Bibir gue ya, gue udah begini. Dan sesudah berkata demikian, ia mengurusi mereka dan berkata, terimalah roh kudus. Jikalau kamu mengampuni dosa orang, dosanya diampuni. Dan jikalau kamu mengatakan dosa tetap ada, dosanya tetap ada. Mas, lalu pada jelas mau kemana aja sih Mas? Tahu nggak sih? Mau tahu nggak? Iya tahu nggak sih? Masa lu nggak tahu sih? Lu bilang di toilet. Oh iya, mau kemana aja sih? Lu nggak lagi berdoa. Lu ke toilet sendiri. Iya lo banget tahu. Lama lagi. Belum kelar pasti toilet aja. Lo kira lo di kamar dulu tahu? Kasih tahu men. Oke, tahu nggak Tuhan kita Yesus itu bangkit. Wah, percaya nggak? Kepanjangan minum anggur asli. Galau deh. Galau semalam cuma 300. Jangan. Gue yang 3% dong, 3%. Jangan. Lagi pula cuma 3 shot doang. 3 dari 3 berapa cuy? 9. Kalau gua nih, bisa melihat Tuhan, ya, dan menunjukkan tangan gua ke dalam di pakunya, gua bakal percaya dia. Men, masa harus sampai gitu bang? Oh, tobat deh lo, sebelum aku neraka jatuh.
yang sudah bangkit. Pin, mending lo kasih apa ke ayat atau apa gitu. Ayat gue di HP sih. Dia nama dulu, baru dia akhir. 8 hari kemudian, murid-murid Yesus berada kembali dalam rumah itu. Dan Thomas bersama-sama dengan mereka. Sementara pintu-pintu terkunci, Yesus datang. Sebelah situ. Kayak TCS aja sih. Padahal kita tuh apa? Ya Tuhan, saya percaya. Oh my God. Sekarang lo percaya kan? Tapi nggak masuk sih. Dalam kisah ini mengingatkan supaya kita percaya bahwa Yesuslah Mesias, Anak Allah, dan supaya kamu untuk imanmu memperoleh hidup dalam namanya. Haleluya.